फारूक एंड अमीन, आइए जरा डिस्क्राइब कीजिए क्या सिलसिला है। फारूक समोसा कोई नहीं खाएगा आपका आज। नहीं, वो लाइब्रेरी एक साल की हो गई है, चलना शुरू कर दिया उसने जी, वो वहाँ से यहाँ आ गई। जी जी जी, ये खुद चली है या बड़ी हो गई, पैरों में खड़ी हो गई। आइए प्लीज, आप भी आ जाइए। शाहिद भाई आए ना, केक काटे हैं। अरे भाई चले आ जाए, एक साल हो गया। कारण भाई आ जाइए प्लीज। हाँ मैं वीडियो ले रहा हूँ। मेरे पास 2 रुपए कम थे। नहीं, आपने पहले मोमबत्ती बुझाई नहीं। हाँ, मोमबत्ती तो बुझा दीजिए। फूकों से चिराग बुझाया जाएगा। गुड इवनिंग और सुपर बोल मुबारक। आई नो सबको जल्दी जाना है आज, तो हम बहुत वक्त नहीं लेंगे और हमेशा ये जिम्मेदारी मुझे ही दी जाती है कि मैं प्रोग्राम का आगाज करूं। और सबसे पहले तो आप सबको नया साल मुबारक, क्योंकि इस साल हमारा जनवरी में प्रोग्राम नहीं हो सका और इससे पहले कि रमज़ान आते तो बड़े शॉर्ट नोटिस में हमने ये आज का प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया कि भाई वक्फा नहीं होना चाहिए, यानी कि कुछ तो कोई तो ऐसा मौका हो कि मुलाकात हो सके। और उसी के हवाले से, जैसे लाइब्रेरी के हवाले से हम हमेशा थोड़ी सी बात करते हैं कि आज सबसे बड़ा दिन हमारे लिए इसलिए है कि आज हमारी इस लाइब्रेरी को, इस जगह को पूरा 1 साल हो गया माशाल्लाह। और सबसे बड़ी बात यह कि आप सबका ताउन रहा, आप सबका कंट्रीब्यूशन रहा, उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इस मकाम पे पहुंचे कि 1 साल हमने खैर और आफियत से पूरा किया। और ख़ास तौर पे हमारे डॉक्टर शाहिद रफ़ीक कहाँ गए? शाहिद भाई जी शाहिद भाई हैं, हमारे फारूक हैं, अमीन हैं, कैसर नहीं हैं, कामरान भाई हैं, अजहर हैं, अरसलान, इन सब ने मिलके जिस तरह इस लाइब्रेरी को सजाया और सारी किताबों को ऑर्गेनाइज किया, एक भरपूर तालियां उन सब के लिए 1 साल में। और जैसा मैंने कहा, ये जगह जो है, हालांकि माइक चल नहीं रहा है लेकिन मैंने भरम के लिए रखा है। दूसरा ये कि जैसे मैंने कहा, आप सबकी मोहब्बत, आप सबके कंट्रीब्यूशन से हमारा थोड़ा बहुत जो हो सकता है उसको हम चला रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा जो हमारा सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा, जो आपने हमारा ये डिजिटल बोर्ड देखा जिसमें अभी हमारे आज के जो मेहमान हैं उनकी बाकायदा इंट्रोडक्शन वहाँ पे चल रहा है, ये हमारा जो टैबलेट है ये हमें हमारे बहुत ही नदीम भाई और नौशीन ने गिफ्ट किया है, तो प्लीज़ इनके लिए इन्होंने खास लाइब्रेरी के लिए ये डोनेट किया है। और ये यकीन जाने ब्रांड न्यू है, मैंने खुद बॉक्स से निकाला था। तो बहुत शुक्रिया आप लोगों की मोहब्बतों का। और इसी तरह छोटी छोटी चीज़ें मिलके ही इस जगह को आगे भी चलाती रहेंगी और उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसी तरह आते रहेंगे। और बाकी रहेगी बात प्रोग्राम्स की, तो हमारा प्रोग्राम्स करने का मकसद ये है कि अगर आप में से भी किसी को कोई प्रोग्राम करना हो, जैसे आपको अगर कसौटी का दूसरा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना हो, तो आप हमें बता दीजिए कि भाई मैं ये करना चाह रहा हूँ, हम डेट डिसाइड करके हम फिर प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो आप, ये सब आप ही की जगह है। अगर आपके जहन में कोई नया आइडिया है, कोई नई चीज़ है, कोई नई बात करना चाह रहे हैं, तो आप लोग सब किसी भी वक्त या तो कामरान भाई से या अमीन से, फारूक से, मुझसे किसी से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। और इंशाल्लाह, क्योंकि हमारा ये था कि हर महीने कोई नई चीज़, कोई नई ऐसी महफिल हो जिसमें हम सब मिल के बैठ सकें और उसको ज़्यादा से ज़्यादा उससे लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। अच्छा, खुशामदीद आप सबका। और आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो खालिसतन अदबी नौइयत का तो नहीं है, लेकिन ये है कि चूँकि अदब जो है उसका मकसद और उसका जो ताल्लुक़ है वो ज़िंदगी से होता है और ज़िंदगी के मसाइल से होता है, चाहे वो समाजियात हो, चाहे वो माशियात हो। तो बैठक के ज़ेर एहतमाम जो अमीन जिसकी रहनुमाई करते हैं बैठक के प्रोग्राम की, और उनके निज़ामत में ये प्रोग्राम मुनक़िद किए जाते हैं। आज हमने जो है वो यासिर लतीफ़ हमदानी को मदऊ किया। जब मैंने इनका नाम सुना था पहली मरतबा, तो मेरे जहन में जो है वो यासिर लतीफ़ हमदानी बहुत भारी भरकम शख्सियत का तासुर था। तो फिर मुझे अंदाज़ा हुआ देखने से कि देखने में तो ये जो है वो मैं तर्जुमे के लिए कर रहा हूँ, वो कम वज़न या लाइट वेट जिसे कहना चाहिए, ये माफ़ी जी, मैंने इसीलिए कम वज़न पहले कह दिया। जुर्माने बाद में गिन लेंगे ना, इजाज़त लेके कहा था, ठीक है। लेकिन ये है कि इनका जो काम है वो बहुत भारी भरकम है, और मैं यकीनन ये कह सकता हूँ कि ज़ाहिरी तौर पर तो नहीं, लेकिन काम के लिहाज से ये इसमें मुसम्मा है माशाल्लाह। और अभी एक और जो चीज़ थी वो ये थी कि अगर आप हमारा ये लोगो देखें तो मैं गौर कर रहा था कि इसमें
قدیم اور جدید دونوں کا بڑا اچھا کمبینیشن دیا گیا ہے، کیونکہ جو پر ہے وہ لکھ رہا ہے وہ روایت اور قدامت کے حوالے سے ہے، اور جو ہاتھ کی سلیو ہے ہاں اس کے اندر جو ہے وہ صنفی توازن کا خیال نہیں رکھا گیا، لیکن ہو سکتا ہے کہ کسی کوئی کاروباری لباس پہنا ہوا ہو کسی خاتون نے، بزنس سوٹ کاروباری لباس، مجھے فوراً کام کرنا پڑ رہا ہے، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ امین بہت بہت شکریہ آج کی محفل سجانے کا۔ بیٹھک کے عنوان سے ہم کام کرتے ہیں، ترنگ کے عنوان سے ہمارے 3 شعبے ہیں بنیادی طور پر لائبریری کو ملا کے، 4 بتائیے گا آپ۔ اظہار، آزمائش، وہ بیٹھک اور ترنگ، 4 اظہار، آزمائش، بیٹھک اور ترنگ، ہاں بالکل صحیح ہے۔ تو مہینے میں 2 پروگرام، ایک غیر رسمی ایک رسمی۔ جو غیر رسمی ہے وہ بیٹھک ہے، جو رسمی ہے وہ اظہار میں نشست ہوتی ہے جس کے اندر نثر یا نظم پڑھی جا سکتی ہے۔ آپ میں سے ہر ایک کو دعوت عام ہے کہ آپ آئیے اور اپنا یا کسی اور کا کلام اگر آپ پڑھنا چاہیں تو۔ اور اس کے علاوہ ترنگ ہے، ترنگ کے اندر موسیقی یا موسیقیت سے متعلق چیزیں ہیں، جیسے ہمارے پاس کچھ اس طرح کے بھی آئیڈیاز آئے کہ اظہار عقیدت کے لیے جو شاعری کی گئی ہے تو رمضان کے مناسبت سے اگر ہم وہ کرنا چاہیں تو ہم وہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اگلا ہمارا پروگرام اسی نوعیت کا ہو۔ اور آزمائش کے حوالے سے ذہنی آزمائش اور معلوماتی پروگرام، تو یہ 4 ہیں۔ تو بیٹھک کے حوالے سے غیر رسمی نشست کے لیے رسمی لباس میں ملبوس یاسر لطیف حمدانی آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ کیونکہ یاسر کا جو کام ہے وہ بنیادی طور پہ انسانی حقوق پہ ہے، اور نہ صرف انسانی حقوق پہ، ان کی تاریخ پہ بہت گہری نظر ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ کچھ نوجوان بچے بھی بیٹھے ہیں، تو میں چیمہ آنٹی بصد احترام کچھ انگریزی میں بھی استعمال کروں گا تاکہ وہ بچے بھی مستفید ہو سکیں۔ So before we proceed, I just want to thank Yasir, who has given us the time. Before we proceed, Yasir's work has been primarily on the human rights as well as on the history of Pakistan. His area of focus has been on the life and politics of Mr. Jinnah, the Qaid-e-Azam. So we'll talk more about it. And his work has been seen, his judicial work or his litigation has been seen as a little bit controversial by some segments of the society. انہوں نے یوٹیوب کے بین جو پاکستان میں ہوتا ہے اس کے ریورس کرنے میں بھی ان کا بہت گراں قدر خدمات ہیں۔ تو اسی فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف ایکسپریشن اور اظہار خیال کی آزادی کے لیے میں سب سے پہلے دعوت اپنی بہن کو نتاشا کو دوں گا کہ وہ آئیں اور فیض صاحب کے کلام سے اس پروگرام کا باقاعدہ افتتاح کریں۔ بول کے لب آزاد ہے تیرے، بول زبان اب تک تیری ہے، تیرا سترا جسم ہے تیرا، بول کے جا اب تک تیری ہے، بول کے لب آزاد ہے تیرے، دیکھ کے آہن گر کی دکان میں تند ہے شعلے، سرخ ہے آہن کھلنے لگے قفلوں کے دہانے، پھیلا ہر ایک زنجیر کا دامن، بول یہ تھوڑا وقت بہت ہے، جسم و زبان کی موت سے پہلے، بول کے سچ زندہ ہے اب تک، بول جو کچھ کہنا ہے کہہ لے، بول کے لب آزاد ہے تیرے، بول زبان اب تک تیری ہے۔ Just brief background, he
I got introduced to Yasir, and fortunately he's an author of many books, but میں نے ان کے صرف کالمز ہی پڑھے ہیں. اور میں 2010 میں جب ڈیلی ٹائمز اور فرائیڈے ٹائمز میں یہ لکھتے تھے تو وہ نجم سٹی کا اخبار میں اکثر پڑھتا تھا, تو ہی واز ون آف دا فیو لبرل وائسز ان پاکستان. تو میں دیکھتا تھا ایک ویری بوائش لکنگ مین, یو نو, رائٹنگ آل دیز آرٹیکلز وتھ بریلینٹ انگلش, یو نو, اینڈ so you know he was one of the few columnists جن کے میں columns بڑے enjoy کرتا تھا. Very academic background, you know, he is an advocate of High Court of Pakistan. He was called to bar at Lincoln's Inn, جہاں پہ Jinnah Qaid Azam was also called to the bar at the same institution. He has a bachelor's in economics from Rutgers, LLB from Punjab University, and he was called to bar at the Lincoln's Inn. So his area of focus, as mentioned before, has been on the human rights issues in Pakistan as well as on the public interest litigations. The two books, actually he has written 3 books. I had known about only 2 books, but you know he has been apparently 3 books according to the internet. So inki aakhri kitab thi Jinnah, Myth and Reality. So Qaid Azam being a very controversial figure in the context of subcontinent, bahut se log unko they see him as a very communal kind of a figure who divided the country on the basis of religion. Some people see him as a great leader, as a Qaid Azam. So we'll see and what his vision or lack thereof was of Pakistan. So we'll talk about more. Yasir will talk more about that. So without further ado, please give a round of applause for Yasir. So English or Urdu? Anything جس میں آپ comfortable ہو. anything you are able to communicate. سب میرے خیال سے اردو بولے, کوئی وہ نہیں ہے, کوئی قید نہیں, بول کے لب آزاد ہے. اینڈ انگلش دونوں ملا کے بولیے جو ہماری زبان ہو گئی. دیکھیں, I think the obsession with Jinnah that goes back about 2 decades was because when I was at Rutgers میں مجھے ایک جنرلی انڈینس کے ساتھ آپ کا تعلق ہوتا ہے, یو نو, وہ سوال پوچھتے تھے کہ پاکستان کیوں بنایا, آخر کیوں یہ غلطی کی آپ نے کہ آپ جو ہے یو نو علیحدہ کر دیا اور اس طرح. تو وہاں آئی ہیڈ ٹو یو نو ریئلی ڈگ ان ٹو واٹ جنا واز اینڈ واٹ ہز آئیڈیا واز اینڈ واٹ آئی فاؤنڈ جنا studying, going through, you know, all those books at Rutgers was very different from Jinnah جو ہم نے پڑھا ہوا تھا اسکول کے اندر, کالج کے اندر, you know, اس طرح. تو وہاں سے I got this idea that somebody needs to write about, you know, sort of Jinnah, and that's why I ultimately ended up writing those 2 books. Jinnah was not born on 23rd March 1940. ٹھیک ہے, دیٹ آئی تھنک از ہماری سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جناح 23 مارچ 1940 کو پیدا ہوئے تھے. ہی واز ناٹ. ان کی ایک پرانی اسٹرگل تھی. دا اونلی پالیٹیشین ان دا ہسٹری آف دا سب کانٹیننٹ ٹو بی کالڈ دا بیسٹ امبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی. ٹھیک ہے, میری جو کنکلوژن تھی جو میں نے اس میں, ایک تو پاکستان ڈیمانڈ اٹ سیلف was a demand for an autonomous region within United India. It was not necessarily a completely separate state. یہ چیز جو ہے, this is what I found. دوسرا یہ تھا کہ for till the very end he was willing to accept something less than complete separation. اور یہ دونوں چیزیں جو ہیں, عائشہ جلال نے اس پہ بہت سارا کام کیا ہے, آپ کو پتہ ہے. اس کے علاوہ بھی HMC رائٹ کا کام ہے اس پہ, اس میں ہوا ہے. لیکن الٹیمیٹلی ونس پاکستان واز کریٹڈ ہی ہیڈ اے ویژن فار اٹ. اور یہ جو آج کل بڑا ایک طرح سے فیشنیبل اسٹیٹمنٹ ہے کہ جناح کا کوئی ویژن ہی نہیں تھا, تو بلا وجہ میں یو نو انہوں نے ہی واز کمپلیٹلی وداؤٹ اینی ویژن اور وٹ ایور. دیٹ آئی ڈونٹ اگری ود. آئی تھنک جو جناح پیپرز ہیں اور جو جناح کی اسٹیٹمنٹس ہیں, اسپیچز ہیں, دے ریویل دس ایکسٹراڈنری یو نو سورٹ آف ویژن فار not just Pakistan but you know India itself, and his contributions, by the way, legislative contributions to India are much greater than Gandhi and Nehru, you know, in my opinion. For example,
India का Supreme Court जो है, the first person to move that idea that there should be a Supreme Court in India was Jinnah. Dehradun Academy was set up by Jinnah. You know, so these are the kind of contributions that he made. So there is a lot there. Now, when Jinnah spoke on 11th August, and that's not the only time he spoke of that vision, he spoke of this inclusive, democratic, secular state. And I say secular because, you know, that's the only way you can describe a state where religion has nothing to do with the business of the state. He says, उसमें बड़ी क्लियरली अक्सर ये कहा जाता है कि टू नेशन थ्योरी जो है वो दैट वाज द बेसिस ऑफ पाकिस्तान वगैरह वगैरह जो द डिबेट इज बट on 11th August, Jinnah said, in due course of time, Hindus will cease to be Hindus and Muslims will cease to be Muslims, not in a religious sense, but in a political sense as citizens of the state. I think once he said that, he basically buried the two-nation theory himself. Right. You know, that I think, you know, goes without saying. And then there are other things that the state of Pakistan, you know, the way it has gone, you know, the fusion of religion with politics, religion with state. Now, my idea throughout has been that it was Jinnah who had opposed the introduction of religion in politics, not the other way around. You know, he had opposed when Gandhi brought religion in, when he was talking about Ram Rajya and Khilafat movement, Jinnah was the biggest opponent of that. You know, so the state that Jinnah wanted, and said on 10th of August 1947, he had this telegram sent out in which he said that the oaths of office for Pakistan should not have any references to God. And this is there, it's part of the transfer of power papers, you know. Really? And this was because he said that the highest offices in the land in Pakistan should be open to whoever, regardless of whether they believe or not believe. You know, so this is part of record, you know, but unfortunately these things are not, you know, that readily available. So that was it. Then there's this major question that comes up. Jinnah throughout, when he was struggling for Pakistan, when he was struggling for Muslims, his idea was a very inclusive one. He came from an Ismaili background. He was very concerned about, you know, sort of minorities within minorities. You know, that was his concern. One of the things that happened, and this was I think significant, to me it is very significant. In 1944, a bunch of Muslim League members brought a resolution, and they said that let's expel Ahmadis from the Muslim League. Jinnah refused. He refused. He had that resolution thrown out. Wow. You know. And then he went the other direction. He got Sayyidullah Khan, who was a renowned Ahmadi, he called him his Muslim son, and he got him to represent the Muslim League at the Boundary Commission. So his idea, this idea of how you define a Muslim, how you know, sort of keep religion out of state, all of these things were so, they were so essential, quintessentially Jinnah, you know. Now, when we look at what has happened in Pakistan subsequently, after Jinnah died, there's obviously the objectives resolution that came up. But after that, 1956 Constitution made Pakistan an Islamic Republic, but there was no state religion. 1973 Constitution, I think, is a theocratic constitution that is completely in negation to whatever Jinnah stood for. Complete negation. Sure. I speak as someone who has worked with the 73 Constitution intimately, you know, as a lawyer, as a barrister. I have used it, and I tell you, it's a bundle of contradictions, unfortunately. And it can't sort of, you know, and it can't be reconciled with Jinnah's Pakistan or Jinnah's idea of Pakistan, especially the Second Amendment. Once a state decides who's a Muslim and who's not, I think that's where
the entire problem, sort of starts. Because, and it's not going to stop with the Ahmadis. Ultimately, it is going to go to the Shias and others, and it's not going to stop at anyone. So I think it is such a central issue. So my whole thing, the way and the reason I wrote this book, I've written it in the book itself. It was a political act when I wrote the book, because I feel that returning to Jinnah and returning to Jinnah's idea of Pakistan, this idea of a secular democratic Pakistan, and to understand why, again, partition was not Jinnah's first option. He accepted it as a compromise. Now once it was made, he stood for a secular Pakistan. Or he had a vision for India which was associational, which was inclusive. That couldn't be realized. It went to Pakistan. But we have to return as a country to Jinnah, I think, and that harking back to Jinnah is very important. And that's sort of what has, sort of kept me or has captivated my adult life, at least, is sort of doing this thing. So that's the Jinnah part of it. Now, a lot of it, when we look at what's going on in Pakistan right now, the 27th Amendment, for example, is, in my opinion, a departure from, it's not the most egregious departure, but it is a departure from the idea of a state where, there should be a judiciary that should sit independently on, and decide and, implement laws. I think that itself has been, sort of shaken by the 27th Amendment. But even before that, if we go back, I think one of the things that I have often wondered is how things would have been different had Bangladesh stayed with us. And I think that one of the things that we did from the very beginning, and I think everybody's blamed for it, is we tried to blackmail East Pakistan in the name of religion. Yeah. We tried to do that again and again, and we were like, and I think there's some very good, there's a good book called Hurt Sentiments by Niti Nair. It talks about that. It talks about how much we would appeal to religion instead of giving them their rights, giving them their, so that I think again harks back to, sort of having this idea, this secular state, which is so important. It is the idea of an Islamic Republic, in my opinion, is anachronistic in the 21st century. I don't think Pakistan should be an Islamic Republic. I think it should stop being an Islamic Republic. I don't think states have religion. I don't think there should be a state religion for any state. Pakistan didn't have a state religion in 1956, 1962. None of these constitutions had a state religion. We did well without a state religion. Now, what we saw the other day, this exploitation, so instrumentalization of religion that we see, is what leads to the things that, like the Imam Bargah attack. This is states' policies coming back, chickens coming home to roost. So I think all of this, my idea is that we need to go back to that 11th August vision, and understand why Pakistan was created, and, sort of. So yeah, that's the thing. And what else did you want me to talk about? I'm going to talk about the Human rights. So, human rights, secession of East Pakistan both. Secession of East Pakistan, of course, is it's if we had stayed together, I think Pakistan ka 1973 ka आइन ना बनता. If Bangladesh was part of Pakistan, I don't think we would have had a constitution that was. Yeah, I'd like to say something. It's not, I'm not trying to be a devil's advocate here,
but جیسے آپ نے کہا کہ اٹ واز پرہیپس ناٹ دا ویژن آف جناح صاحب کہ وہ ایک سیکولر پاکستان چاہتے تھے. میرے خیال سے بنا تو پاکستان بر صغیر کے سب کانٹیننٹ کے آئی ایم یوزنگ انگلش فار دیز چلڈرن ہیئر جسٹ ٹو کیپ دیم آن بورڈ, مگر بنا تو وہ سب کانٹیننٹ, یہ میرا اپنا ذاتی خیال ہے. دیر از سم لٹریچر دیٹ وی ہیڈ ریڈ ایز چلڈرن, تو ہمیں یہ ایک سائڈ یا ایک نظر یا ایک نیریٹو ہم لوگوں کو ہم نے پڑھا اپنے اس میں کہ بنا تو وہ مسلمانوں کے لیے ہی تھا, بیکاز in the name of secularism in the subcontinent as a large, which was Bangladesh, India and Pakistan, the rights of the Muslims were by large being violated. Hence Jinnah brought the two nation theory, and Jinnah or the two nation theory was coined. Magar سیکولر پرہیپس نہیں تھا, آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ تھا مسلمانوں کا جس کے اندر مائنورٹیز کے رائٹس تھے, اور یہ سب ریلیجس مائنورٹیز ہیں, یہ سب مسلمانوں کے ہی اسپن آفس ہیں, وچ از احمدیز کہہ لیجیے, کھوجاز اور شیعاز اور وٹ ایور, آئی ڈونٹ نو, دیر آر مینی پلینٹی ڈینومینیشنز امنگ دا مسلمان religion itself. Perhaps we just have to understand that it is an ideological state, and and we have to give those religious minorities their due place as any thing is. And the living example, I would just advocate اپنی بات کا وہ کرنے کے لیے کہ دیکھیں آج تک اسرائیل کو جگہ نہیں ملی, پہچان نہیں ملی, اینڈ پاکستان ہیز بین ون آف دوز اسٹیٹس جنہوں نے اس کو کبھی ایز اے آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ, جیو آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ ریکگنائز نہیں کیا, which we see the backlash of, that the people are very upset about it, the Jews diaspora or at a large, جو بھی کہہ لیں انہیں کہ جو Jews ہیں دنیا کے, تو اس میں کوئی یہ بات مان لینے میں کوئی وہ نہیں ہونی چاہیے کہ it is an ideological state. Well, I disagree and I'll explain why. سیکولر کیوں ہوگا؟ It was primarily for those people جن کو مسلمان پریکٹسز کرنے سے ہندوؤں کے ساتھ ایٹ ویری گراس روٹ لیول پرہیپس لائف بیکیم ڈیفیکلٹ فار دیم, سو ہی سیڈ کہ آپ یہ خطہ لے لیجیے. دیٹس مائی تھنگ جو ہم نے پڑھا, This is what we have been taught. and this is what we have been taught. ایک چیز میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ہم جو ہے نا جیسی داستان سنائی جاتی ہے اس کو ہم ابزارب کر لیتے ہیں. Exactly. اب کیا پتا کہ وہ سچ ہے اس میں یا نہیں ہے, تو یہ بھی تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے نا. And on So top that of that, Yasser